a hin sa in, kipak um ka sa in, ama chung ah kipakthu ka hun puang in. Mi zat ka ginchat lopi, ei ti hung ka het kha lo tiang leh, a mêl a hung ka na mu kha lo haw, na hung vin na chung chiah ua kipakthu ka hin sei in hi. A di in program a hung pang ding a ka guat Mary Vaiphei ahi in, Thiangnu ahi in, Pa Lunkhonei ahi in, taleh houbung mite ahi in, taleh khawsung mite, ka nite, ka pite, ka pute, nang a tawh hung ka kona bang in na hung zi uvin, na hung zaupi zia na ka um na chung chiah ua kipakthu ka hin sei in ahi. Pathian in ei pui in, Pathian in ei mapui in, ei zong mun chuam a na ki um hi zia chun, i lunggel hung hi a chuam chuam ti dam i piam khat ti na um zia in, ahi vang a chun thi ka pa Sungthan hi ka daw lo a hileh, ei zong i lungmuang theilo dan in na ki um in, ka kipak behseh in thu sei thiam kei ka hi puai a. Ka kipak e ti kalval hi ka sei ding zong a um hi in na, ka kipak e. Na chung chiah ua tun ka zinu hung hen lang, ka lawinu, ka lawinu thaute puinu hung hen lang, thil khat a bawl hon ing ka tin. A masapen in, Pa Lunkhonei ni hung pi ding ka tiam nuam in ahi. Kipak thilpiak tin ka hin zik uvin, Reverend D. Lunkhonei, ngailutna nei ta a, ka pa u Tunpau Kipgen, Thansuang hondawkna a, kin thiampu. Ama hile keihaw khaw hausapu hi in, ka pa pu. Mary Vai. Hi cheng a chun keihaw hun chai tau ding ka tin. Ka kipak e. Hello. Kipak um in, hitobang phat pha ei musak ua, Pa Pathian thangvahna ka hin pia in, chuleh, Pu Tunpau hi, kei zong hi ei in kup bawl ma ma zing in, ken zong ka ngai in, a thi lang chu ka na hetlo zong ahi puai in, hi zong leh, program chuam chuam zia chu, in a zong ka hung man ta puai in, hi zong leh insung mite'n tuni a Thansuang hondawkna kin lopi tak a ei hung invite kit uh hi ka kipak ma ma zing in, kei zong hichi insung hi ka ki insung mi chansa in, ei deisah ma mate hi zia uvin insung mite haw chung ah a vêl in kipakthu ka sei in ahi. Damlai leiset a ka hinkhua pui dingin ti la, tuni Thansuang i hondawkpi pau in a na la dei ma ma ahi zing ti chu Pathian lopina ding hin sa daw ing e. Eden natna lel le, ka tha a mawng thei puai, gâl gam ah hin, chawlna gam nuam ka lhun ka seng in. Gam hoi zuan in ka hung kipan e, hinkhua ah hin um sawt talo ding. Nitin in kawtkai na kawm ah leng ka nuam, ka gam ngai pen chu nangma ah a um e. Lei hinkhua khêl a vantil thiang haw lah a, tanpi neilo a vahchoi ka nuam e. Ka hinkhua sawt lo chang ahin Jesu, na keng bul a um ka nuam e. Na thuhil, na thutak le aw, na lam thiang chu lei hoina sâng in ka heng zaw e. Ka dam lai hinkhua a bei tiang le, na kawm ah leng dingin nei hung pui aw. Nitin in kawtkai na kawm ah leng ka nuam, ka gam ngai pen chu nangma ah a um e. Lei hinkhua khêl a vantil thiang haw lah a, tanpi neilo a vahchoi ka nuam e. Zan lam lunghel a, hui hilang hiu hin, na khawtuana a sim zo lo ahi. Zan thim salvah van, khua leh tui hawm zong, na phatna thuguk a sei zo puai. Zing khawvak kawl ni lo em hoi zaw hi, na ngailutna chu lo a hung dawk zing ui. Nitin in kawtkai na kawm ah leng ka nuam, ka gam ngai pen chu nangma ah a um e. Lei hinkhua khêl a vantil thiang haw lah a, tanpi neilo a vahchoi ka nuam e. Lopina Pathian chang ta in ka kipâk e. Pathian in nikhua pha phat pha ei piak uh tawh kilhon in, i ngailut ta uh, i it ta uh Pu Tunpau Kipgen, ama hetzingna dingin Hansuang, a chate haw, chuleh a mote, a tute haw in an na guan ua, hichi a lhan chung a kilawm tak a a na siam uh tawh kilhon in tuni hin hichi Hansuang hi Pa Tunpau mêl a mu a, a um zing a, a mu zosia ding a zong lungmuan lhamuanna leh kitilkona ahi theina ding leh, a chate, a mote, a tute zosia ding a zong a lunghel bannau, a kânau, a liluannau banna Hansuang ahi a, Pakai lopina kiphuandaw zing theina dingin, tunin hichi Hansuang hi keima Pakai lhacha Pastor Lunkhoneh in, Pa Pathian, Chapa Pathian, Thagau Thiang Pathian min in ka hong tan ahi. Amen. I kinepna gam ka gel chim puai ti la, la thah bu a ka hin sak ding ahi, Pathian lopina ding sâng e. Leilung donna mitlhi hul ding ka na ni, kawmang tante, Pakai mêl gen theina ka khel ti ngai pua'ng e ka na gam. Leilung donna mitlhi hul ding ka na ni, khawmang tante, Pakai mêl mu ka ka ngal, aw mang ta hen lei sep hi. Kei zong i ti le ka lung dem, Jordan lui ka lam a, aw ka ngai e ka gual deite, chia ta nge chu ka ma. Leilung donna mitlhi hul ding ka na ni, khawmang tante, Pakai mêl mu ka ka ngal, aw mang ta hen lei sep hi. Lopina Pathian chang tan ka kipah e. 800 kiti haw hi min ana mu kha behseh lo. Koitul area zong um kha lo haw, ana nei lai chu i vetna, a kho chenna haw i vetna leh lunghel zong um in a thu hi sei zong ka sei sau nuam puai. Hichi khang lai chun ka u hi Pathian a he puai kiti leh zuau thu hi, zuau ka sei lo ding ahi. A maw a hau ziang in Pathian a he puai in, chomcha khat nung in a hung pul lha kit in, a pau tawh kim in last a hung kikhel ding ti kha a hung kikhel phut in, minthing a hung an a, paisa haw chu kangkal chung a thai le daw ing sim lo a le daw lai chu a hung kikhel in, a hung niam phat in, last in ka ute ni hin upai a neilo phat nu in, kanglei khat haw a nei uvin, chia chun farm bele bawl ta uvin. Hiche farm bele hon bawl ua chun, farm be ka si uvin, a na chunna ding hi, na thun a hawl a a chia leh, na thun a, gamla a hin na thun hi a ga mu in, a thing a lai in a lâk a lâk a mu lai in Pathian a thangvah puai. Na khun a, farm be chunna ding a tampi a ga mu chun, Pakai na phattheibuakna ka chang e ti, na khun a chung ah Pathian phatthei, a ga kipâk thu sei. A til ah chun Pathian a na he puai kiti le ahi puai. A de a, ama hi thi vah ding ahi puai. Ka unu a ngai behseh a, a nungzui hi ti ka tahsan. Suangdaw ding kuan a hin, in a zong ki um theilo in, ei ko in phone a hung in a til a ki hung leh, Mary Vaiphei sa tawh, Pardo sa chu, che aw, che ngai u aw, la ka phuah hin, na unu chung a la ka phuah hin, pha nam a ti. A phat a phat lo thu chu um hilo in, kingai hi zong leh, he u a pha e, na thiam e ka ti chu, chikal chu ka sei, hiche hin kibawl e ti zong ka sei nuam puai, na phuah thiam e, la sa haw zong a thiam u ve ti chu, ka u chung a ka na sei zia hin, ama hin, ka unu Thangboinu hi a ngai behseh zia a, kum khat zong kikâl lo a, chia kit ziang in, mi tamtak hileh, a thi chu thi ta'n, upa ki zong leh, ka puan sawp ding bêk khat ka hawl ding a ti mai thei. Ama'n chi chu hi puai. In a i chia zong leh, na unu dam lai a hiche, a lim hiche, a puan hiche ti a hi, a mitlhi tawh nak tui tawh um um zia. Hichia chu a hinkhua hi kin ta be hi ti chu, a hung khawm insung mite haw'n, nizan diu a ka sei daw hi in, midang bangin buldo thiam leh, tua hi, tuni a hi a kin i bawl lo diu hi. Buldo thep lo zia a, ama a kipuakna behseh zia a chu, a hinkhua hi a na bei vah hi. Ahileh, a zo zong chun a sei ta in, a sei a, bepa'n zong a sei in, chapa'n zong a sei in, a ti a, kin hi i bawl tiang leh, a masapen a conduct a hoi a ngai in, a nina kin thiampu a ngai in, a thumna thusei a hoi kuama'n a ngai nuam pua'n, la sa bawl in a ngai nuam pua'n. Ka u'n a na dei lhen aw, la sa ding a kigong aw zong, a ga kiphone a hileh, a hung ziang aw hi, kipak um ka sai. Zia chu, tui, a zo a chapa'n sei bang a chu, a tui tui lo thu chu mai ngailut an kuang ahi. Min upate'n, mo lop ni a lo leh mo lha ni a, bawpi a gong khu, Mithi ni a vokpi thau sâng in a tui zaw i ti leh, tuni a hi ka u thi ni a hi talo in, a gâl zaw ni, i chai ni, awk in chai ni a chu tui pua'nte, hi zong leh tui da i nei hi ti chu a chaina ka ga sei te, kipak e.